Wicara hasi Kenisoro ukumva ko ari wowe muririmbi wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda mu Rwagasabo rw'imisozi igihumbi niwe ubarusha bose. Kenisoro ntabwo bajya bamugereranya wa muhungu. Kenisoro Bruce Melody. Bani Kenisoro. Banyarwanda mufata aka kantu mugakate nibigoryi ibi binyarwanda nabyo ntabwo bizi babiraha bikurikirana. Banyarwanda mukata aka kantu Kenisoro arimo aravuga ya magambo uvuze ngo iki? Kenisoro de Ben. Kenisoro na Meddy. Kenisoro bro. Kenisoro Mbonyi. Bo, Kenisoro. Kenisoro Juno. Kenisoro Kivumbi. Bo, nkunda Kivumbi ariko ni Kenisoro man. Kubera iki Kenisoro arenze kubarusha abo bose? Ugiye gutera uburezi amwibanza. Nyuma yuko twabonye ko Bruce Melody yajyaga performing live nibivuge neza. Dore wa mukarita agenda agateka amandaza agamagara abakobwa akabaryamaho.